Americi kažu Happy Sabbath. Sabbath, sretna subota. Kako se kaže u Bugarskoj? Blagoslovena subota. Blagoslovena subota, braće i sestre. Tako mi je drago da možemo biti zajedno. Da li se čujemo? I imali smo, znači, četvrtak, petak i danas subota ujutro, predavanje otkrivenja. Moje ime je Dojčin Živadinović. To ime Dojčin, da li ima u Bugarskoj ime Dojčin? Ima u Bugarskoj, malo. Znači, makedonsko, bugarsko, to je moja majka je iz Hrvatske, moj otac je iz Srbije, a ja sam rođen u Hrvatskoj i sada sam profesor u Americi na Weimar univerzitetu, naš adventistički sveučilište, univerzitet. A ime Dojčin je makedonsko-bugarsko ime. Tako da, evo, Dojčin tu je u Makedoniji i to je moj tata, je čitao neke stare pjesme, onda je vidio to staro ime, makedonsko, bugarsko, staro, srpsko, Bolen Dojčin, neka stara pesma i onda mi je dao to ime, evo. Nadam se da razumiju naša braća Bugari šta ja govorim. Da? Ok. Hajde da se pomolimo, sad pognemo glavu na molitvu i proučavat ćemo danas 6. pečat iz otkrivenja. Oče nebeski, dolazimo pred Tebe, Gospode, mi Ti zahvaljujemo što možemo da proučavamo Tvoju riječ. Gospode, molim Te da razumijemo ovo jako dobro, da možemo drugima da kažemo da Isus uskoro dolazi, da svi znaci vremena su se već pokazali. Molim Te, Gospode, daj nam silu Duha Svetog. Pomogni meni da ja budem samo Tvoja usta, a da Ti možeš da govoriš kroz mene. Gospode, ako imamo ikakav grijeh na sebi, molim Te, pokaži mi i pokaži nama da možemo da odbacimo i da se pokajemo, da primimo Tvoj Sveti Duh. U Isusovo ime, amen. Amen. Kako se kaže otkrivenje na bugarskom? Otkrovenje, kao i na makedonskom. Ok. Znači, mi smo već, da li ima onaj laser? Mi smo već proučavali prvih 6 pečata. Hvala, brate. I proučavali smo crkve i pečate. I vidjeli smo da 7 crkava su 7 perioda kršćanske ili hrišćanske crkve od apostola do Laodikeja, posljednja crkva pred Isusov dolazak. I vidjeli smo svaka crkva tačno simboli i šta se govori za svaku crkvu je korespondira, tačno se slaže sa svakim periodom te hrišćanske crkve. Znači, ovo je rimsko progonstvo, korupcija, srednjovjekovna crkva, protestantska reformacija, evanđeoski adventni pokret i sad smo na kraju Laodikeja. I išli smo kroz pečate i vidjeli smo da pečati su, Bog otvara pečate u 5. glavi otkrivenja i Bog pokazuje sud nad Božjim narodom. I u pečatima su samo Božji narod, a u trubama su bezbožni. Trube su kazna za bezbožne, a pečati su sud nad Božjim narodom. To smo sad proučavali ujutro prije nego što došla naša braća iz Bugarske. I sad smo došli do 6. pečata, vidjeli smo i progonstvo reformatora i crkveni otpad i korupciju, šta je sve crkva prošla. I sad dolazimo do 6. pečata. I možemo da otvorimo u našim Biblijama otkrivenje 6. glava, otkrivenje 6. glava, 12. stih. Došli smo do 12. stiha, počinje 6. pečat. I kaže ovako, i ja imam tu makedonsku Bibliju sa strane, kaže ovako, možda da povećam, da se vidi bolje, a onda se ne vidi dobro. 12. glava. I kaže, gledav ponatami kako jagneto go otvora 6. od pečat. I togaš se sluči silen zemljotres. I sonce to pocrne kao crna obleka, a mesečinata pocrvene kao krv
izvezdite od neboto ispopaga po zemljata, kao što pagat smokvi pod dejstvo na silen veter. I šta je to? Šta se tu objašnjava? Ovo što otkrivenje ovdje govori je već Isus rekao da će se dogoditi u posljednja vremena. Da vidimo šta kaže Isus. Sad ćemo da pokažemo na slajdu. Znači, na hrvatskom jeziku kaže: i pogledah, kad otvoriš 6. pečat, gle, potres, zemljotres, sunce, mjesec i zvezde. Sunce kao crno, mjesec kao krv, a zvezde padoše na zemlju. A Isus u Mateju 24. poglavlju isto to spominje da će da se desi pred njegov drugi dolazak. Kaže, jer tada, ali Isus daje neke druge detalje. Kaže, jer tada će biti velika nevolja, kakve nije bilo od početka sveta do sada, niti će je ikada biti. I da se ti dani ne skrate, niko se ne bi spasao, ali zbog izabranih ti će se dani skratiti. I odmah posle nevolje tih dana sunce će potamniti, mjesec neće davati svoju svetlost i zvezde će padati s neba. I vidite sličnost? Da li vidite razliku ili sličnost? Znači, prvo kaže velika nevolja, a šta je, govorili smo, 5. pečat, velika nevolja, 4. pečat, nevolja, crkva u nevolji. I onda nakon velike nevolje kaže prvo se dani skrate, 1260 dana velike nevolje, 1260 godina, srednji vek, papsko progonstvo, velika nevolja. Kaže, dani se skrate i onda će se skratiti i odmah posle nevolje dolazi sunce, mjesec, zvezde. Znak. I sad vidite kako to ide kronologija, sled znakova kraja vremena. Prvo Isus kaže, bit će velika nevolja, kaže otkrivenje, Danilo, prorok, 1260 godina progonstvo, crkva, papska proganjala hrišćane, novozavjetne hrišćane. Prvo kaže velika nevolja, to je Isus prorekao. Onda kaže nevolja će biti skraćena, a otkrivenje kaže zemljotres. Aha! Znači Isus kaže skratit će se nevolja, neće da bude do 1798. progonstvo, nego će da se skrati. A otkrivenje ne kaže skrati, otkrivenje samo kaže zemljotres. Ili kako se kaže zemljotres na bugarski? Zemljotres, pa da, potres, zemljotres. A onda kaže odmah nakon, skrati se nevolja, odmah nakon kraj nevolje, kad je bio zemljotres, 1755. godine Lisabon, veliki zemljotres, kaže odmah će da potamne sunce. I to se dogodilo, braćo i sestre, 20. maj 1780. mračni dan u Americi. Mrak, ovako, odiglo se sunce, mrak. I cijeli dan, to ćemo da proučavamo sa sekundu. I kaže, odmah toga bit će mjesec kao krv, izašao mjesec kao krv crven. I kaže, i onda nakon toga će zvezde da padaju, to se desilo 11. novembar 1833. najveći pad meteora u historiji čovečanstva je bio na zemlji. To su vidjeli cijela planeta Zemlja, padale zvezde, 250.000 meteora. I sve se desilo kao što je Isus rekao. Prvo nevolja skraćena. Sad ćemo da vidimo proročki znak broj 1. Prvo kaže otkrivenje potres, pa sunce, pa mjesec, pa zvijezde. Šta se desilo? Najveći potres, znači pred kraj 1260 dana ide do 1798. Napoleon 1798. uzima papu u ropstvo i završava papa, crkva i država, nema više crkva državu. Ali kaže skratit će se dani oni. I skratili su se, a kaže otkrivenje kako? Ne piše, otkrivenje ne kaže skratiti, ne kaže potres, zemljotres. I taj zemljotres šta se desilo? Novembar 1. 1755. godine najveći potres u historiji čovečanstva do tada zabeležen. 9 Richterova skala, 9. Sada imamo još, od danas još nemamo veće, ali do tada nikad nije bilo tako veliko. Osim toga, to je potres bio tamo gdje nema potresa. U Atlantiku, na portugalskoj obali,
To nije potresna zona. To je bilo veliko čudo. Nikad nisu imali potres na toj obali. Ali zašto baš Lisabon? Progonstvo je bilo protestanata i progonstvo kršćana po celom svetu, a 1700. godine progonstvo je polako prestajalo. Luterane su 1730. godine pobegli u Ameriku, 1725. su kamizarde, protestante u Francuskoj poubijali i onda protestant, ovako malo progonstvo prestaje. Ali još je jedna država proganjala, Portugal. Portugal je bio centar katoličke inkvizicije. Kaže, Portugalci su, kaže, mi smo verni katolici, mi još uvijek ubijamo heretike. Znate gdje? U Indiji. Portugalci su imali kolonije u Indiji. U Indiji su imali, u Južnoj Indiji kolonije. I tamo su sreli neke hrišćane. Kaže, pa ko ste vi? A ovi Indijci kažu, mi smo hrišćani. Otkud vi hrišćani u Indiji? Apostol Tomas. Apostol Toma je nama došao prije 1500 godina. A zašto vi štujete subotu? Pa tako nam je rekao apostol Tomas. A kaže, ne, naš papa kaže da treba nedjelju. A pa mi ne znamo tog papu, mi znamo apostol Tomas. I onda su ih jezuiti išli da ih preeduciraju. Prvo škole, pa dođu u školu, pa ajde nedjelja. Nisu htjeli. Onda kad nisu htjeli, onda su Portugalci rekli, mi smo verni katolici, mi ubijamo heretike. I onda su Portugalci radili nešto što se zove acto de fe. Acto de fe na portugalskom jeziku, što znači čin. Čin vere. Da su oni toliko verni. Čin vere, acto de fe. Stavete za vežu, zavežete za kolac i spalite vatru. Heretike. I oni su ubijali stotine i hiljade indijskih hrišćana. I oni su, a Španjolci nisu više toliko, oni su već sve poubijali tamo po Južnoj Americi, nemaju više šta da proganjaju. I najviše su, i u Portugalu je bilo katolička inkvizicija centar. I sad šta se dešava? Isus je rekao, bit će velika nevolja. Ali skratit će se dani nevolje. A kako? Potres. I šta se dešava? Novembar 1. A koji je to dan, novembar 1? Šta se dešava 1. novembra? Šta se dešava? Dan mrtvih ili dan svih svetih. Svetaca. To je najveći katolički blagdan. Božić, ok. Uskrs, to i protestanti veruju. Ali svi sveci, to samo katolici veruju. To je samo katolički blagdan. Oni se u taj dan mole za zaštitu, za bolest. I kome se mole? Jednom svecu? Ne. Svim svecima. Svim. I taj dan su svi u crkvama. U Portugalu i u Lisabonu svi su bili u crkvama. Crkve. Sve pune crkve. I mole se svim svecima, svim relikvijama. To je dan kada Bog najviše, oni su mislili danas nas, u taj dan Bog nas najviše štiti. I najviše nas zaštićuje i oni se mole svetac za ovo, svetac za bolest, svetac za novce, svetac za ovo, svetac za zemlju, svetac za život, svetac za sve. Imaš za svetac. Sve svece su molili. I šta je Bog napravio? Šta se desilo? A u ono vrijeme bili su ljudi, verni ljudi, oni su mislili kad je zemljotres, kad se dešava zemljotres ili kuga, šta je to? Nije to slučajno. Oni su to vrijeme bili, znači, odmah su znali, to je Bog dozvolio. Bog dozvoljava. I šta se desilo? Veliki potres, udario je tsunami na Lisabon i ubio 100.000 ljudi. Cijeli grad. Vidite šta kaže američka enciklopedija, 1835 kaže, zemljotres je bio popraćen rušenjem svake crkve i manastira, gotovo svih velikih javnih zgrada i više od 1/4 kuća. Oko 2 sata nakon potresa izbili su požari, vatra, u različitim delovima grada i besnijeli su takvom žestinom skoro 3 dana
da je grad bio potpuno opustošen. Zemljotres se dogodio na praznik, na blagdan, kad su crkve i manastiri bili puni ljudi, od kojih je vrlo malo preživjelo. Pa zašto je Bog dozvolio da se na njegov sveti dan svih svetaca? I onda kad se to desilo, kaže pravda u Lisabonu, kaže ne varajte se, Bog se ne da ismijavati. Jer što god čovjek sije, to će i žeti. Tko sije u telo, iz tela će žeti propast. Znači, oni su sijali ovo i šta su požnjeli? Ovo. A Isus je to predvidio. I kaže odmah posle nevolje tih dana. I onda su počeli, kad se to desilo u Lisabonu, onda su Portugalci izgubili veru u Boga. I rekli su, pa onda Bog niti ne postoji. I onda su oni 3 godine kasnije izbacili katoličku crkvu jezuite iz Portugala. I preuzeli su edukaciju, školu dece prešli su na sekularizam. I onda je Španija isto to tako napravila i onda Francuska revolucija. I to su sve katoličke zemlje prešle na sekularizam, ateizam. A taj sekularizam je napravio da prestane šta? Progonstvo. Jer su ovi izgubili veru u svoju crkvu, a i u Boga, nažalost. I u svece, i u sve. I prestali su da proganjaju i završilo se progonstvo. Kao što je Isus rekao. A onda, kaže, odmah posle nevolje tih dana, znači odmah nakon što završi potres, 1755. Onda kaže, šta je sljedeći znak? Sunce će potamneti i mjesec neće dati svoju svetlost. I šta se desilo? Evo ga, crni dan, maj 19. 1780. Neobjašnjiv mračni dan praćen crvenim mjesecom. Ovo je slika koju su ljudi pokušavali da nacrtaju tog dana. Kaže, američki historičar Richard Evans piše, neverovatno, odjednom se spustio mrak i nije to bila ni magla, ni dim, niti oblaci, jednostavno tama, kao u Egiptu. Tako imamo šume. Kaže američki historičar Richard Evans piše, kaže, gotovo ako ne i sasvim jedinstven, najmisteriozniji i do sada neobjašnjen fenomen svoje vrste u našoj američkoj istoriji. Kaže, stoji tamni dan, 19. maj 1780. godine. Neobjašnjivo zatamnjenje, tama celog vidljivog neba i atmosfere u Americi, u Novoj Engleskoj. Kaže ovaj Essex Antiquarian, to je Nova Engleski žurnal, kaže, mrak je bio najgušći nešto posle 11 sati. Tad bi trebalo da bude najviše sunce. A kaže, najveći mrak posle 11 sati. U većini delova Amerike bilo je tako mračno usred dana da ljudi nisu mogli da odrede vreme ni po satu, ni po zidnom satu, niti da ručaju, niti da jedu, niti da obavljaju kućne poslove bez svetlosti sveća. Odjednom se spustio mrak i ljudi su ovako, su se uplašili, oni su išli u crkvu, kaže, joj, Isus dolazi, šta je ovo, šta se dešava? Mračni, nikad nije bio tako mračni, nikad se to nije desilo u historiji. Nikad niko nije zapisao, došao je mrak, osim jedan povjesničar kad Isus umro. Piše da je bila tama. To piše egipatski povjesničar. I sad oni gledaju šta je to. I Amerikanci su se uplašili. I rekli su, mora da je to znak Isusovog dolaska. I oni su svake godine, sljedeće godine, 19. maj 1781. cela zemlja post. Oni su napravili, Amerikanci, da je to blagdan, praznik post. I 100 godina nakon tamnog dana oni su imali post svake godine na 19. maj.
Svake godine. Toliko je to bilo upečatljivo. Toliko mrak pao tama, životinje izašle, da životinje se vratile nazad u staju. Počele šišmiši počeli da lete. To je bio mrak, nisu mogli da vide niti ovako zid. Kaže jedan drugi američki istoričar, William Gordon, kaže, opseg ove tame bio je izvanredan. Primećena je na istoku sve do Falmuta. Na zapadu dosezala je do najudaljenijeg dela kontinenta i do Alabame na jugu. Na jugu je primećena duž morskih obala, a na severu, dokle god su se prostirala američka naselja, a oni ni ne znaju, u Kanadi također gore. Isto bio mrak. Cela ovako istočna obala Amerike je jedan mrak. A kako? I to baš tamo gdje ljudi proučavaju Bibliju. Protestanti. Da znaju, to je Isus prorekao. Da je bio mrak u Kini. Ništa, šta je, oni znaju šta je taj mrak. Ali baš je bio mrak tamo gdje su ljudi u 6. pečat, 6. crkva Filadelfija, Engleska i Amerika, da oni mogu da razumeju. I onda sljedeći, kaže Isus i otkrivenje, kaže, bit će potres, potres će da skrati progonstvo. I skratio je. Kaže, odmah nakon progonstva bit će mrak, pa mjesec, pa onda zvezde. Ne prije zvezde, onda dolaze padanje zvezde. I to se desilo 50 godina kasnije. Ljudi su već počeli malo da se zaboravljaju, a William Miller, adventistički propovednik, počeo je da proučava Bibliju, da kaže, Isus dolazi uskoro. I on je razmišljao, da li da ja to propovedam? On se bojao da propoveda adventnu nauku. I onda šta se desilo? 13. novembar 1833. godine, celu noć, meteori, veliko padanje zvezda. Ova slika i ova slika, to nije neko danas nacrtao. To je crtež ljudi koji su to crtali onda kad se to dešavalo. To su svjedoci. Pogledajte kako to izgledalo. Svakih 13 godina oko naše zemlje prolazi Leonid meteori. Svakih 13 godina. I ovi astronomi mogu da vide 5, 6, 10 meteora ovako kako prođu našu atmosferu ako nije oblačno. Svakih 13 godina ako nije oblačno vide po 5, 6, možda 1, 3, 2, 10 meteora, tih leonidskih meteora. Nikad u historiji čovečanstva ušlo je, znate koliko meteora je ušlo u zemljinu atmosferu? I onda kako meteor uđe i onda meteor u zemljinu atmosferi, on gori, jer ga kisik kako pada, on izgori, mi kažemo, vidi zvezda padalica. Mi kažemo zvezda. Mi kad vidimo kako zvezda padalica. Nije to zvezda, to je meteor. Ne može zvezda da padne, a sunce da padne gotovo, cijeli sunčani sistem pada. Ali mi tako kažemo, zvezde padaju. 250.000 zvezda je ušlo, to jest meteora, je ušlo u zemaljsku atmosferu i izgorilo u zemaljskoj atmosferi i niti jedan pade na zemlju da nešto razbije. Inače, ponekad meteor zna da gori, a veliki i onda ne izgori dok padne na zemlju, napravi eksploziju kao 5 atomskih bombi. Može da bude strašno. Zamislite 250.000 meteora da niti jedan nije pao na zemlju, ali da su svi goreli, da svi mogu da vide. To je čudo. I to su svi u Americi, to je bilo, se vidjelo od Amerike, Rusija, Engleska, Europa, Amerika, sve do Havaja, cela severna polutka, svi su to gledali. I šta su rekli ljudi? Šta su ljudi rekli? Šta se dešava? Evo ga, predsjednik Harvard univerziteta, Henry Dana Ward, profesor na Harvardu, rektor najveće crkve u New Yorku, piše, osjećali smo u srcima da je to znak posljednjih dana. Jer zaista su zvezde nebeske padale na zemlju kao što smokva baca svoje nezrele smokve kad je zatrese snažan vetar. Ni jedan filozof ili učenjak nije ispričao niti zabeležio događaj, pretpostavljam, poput onoga od juče ujutro. Prorok Jovan pre 18 vekova predvidio ga je tačno. I Isus. U New York Journal of Commerce, novembar 14, sljedeći dan, 1833. Henry Dana Ward. Ovo je nacrt kako na Nijagarinim vodopadima bilo je jako, nije bilo nikakvih oblaka, jako se vidjelo.
U stvari nije bilo oblaka čak niti u Europi od Rusi. Baš nije bilo oblaka da svi mogu da vide. Ha! I meteorski pljusak. I mnogi koji su svedočili padanju zvijezda smatrali su to vesnikom nadolazećeg suda. Evo ga, Portland Evening, ima jako puno, ja mogu da vam pokažem stotine novinskih članaka u to vrijeme. Nemamo vremena. Kaže Portland Evening Advertiser, kaže strašni predznak, sigurni preteča, milostivi znak velikog i strašnog dana gospodnjeg koji dolazi. Tako je pažnja ljudi bila usmerena na ispunjenje proročanstva. I mnogi su bili potaknuti. Onda su ljudi proučavali Bibliju i rekli su, jao, potres, tamni dan, zvezde. To je to. Isus dolazi, spremaj se. A William Miller taman počeo da propoveda. Isus je, imaš pravo, William Miller. I onda je adventni pokret buknuo. I 2 miliona ljudi su se preobratili na adventizam. U to vrijeme čekali Isusa 1844. godine. Jer su mislili da je Isus, a to je počeo istražni sud, a oni su mislili da je Isus dolazi 1844. godine. Meteorski pljusak, to je poznato, čak su pisali knjige, zvezde padoše na Alabamu. Čak su crnački robovi gledali i rekli su Isus dolazi, kraj ropstva, oni su plakali. I napravili su pesmu, Louis Armstrong ima pesmu, Stars fell on Alabama. Imaju i pesmu i danas Amerikanci, to kad sećaju se tog velikog dana, kad su zvezde pali na Alabamu. Da, znaci vremena. Znaci vremena. Isus je rekao da će da se dogode. I znaci su se pojavili kad? U ranoj crkvi, u srednjem veku. Kada? U 6. pečatu koji odgovara 6. crkvi, znači crkva pred mileritski pokret. Znači, baš u toč, znaci su se pojavili. Prvo znaci su se pojavili. Što to prvo treba da se desi. Baš kao što su Isusi od knjige Otkrivenja. Onda kaže, tačno na vreme u 6. pečatu, u 6. periodu crkve, od 1860. do 1810. Baš u tom periodu kad je počeo metodistički pokret, Filadelfija, posvećenje, ljubav, Hristov dolazak, otvara vrata. U filadelfijski period, baš u filadelfijski period. Desili su se tačno da prekinu to veliko progonstvo i tačno su to napravili. Onda skratili su 1260 dana progonstvo, kao što je Isus rekao. I desili su se, nije da se desilo pa zvezde, pa mesec, pa prvo mesec. Ne. Desili su se kako? Prvo potres, koji je skratio progonstvo, pa onda tamni dan, pa mesec, pa zvezde. Točno u redoslijedu, kronološki, kako je zapisano i Isus, i prorok Joel, i Otkrivenje. Na 3 mjesta. To je toliko važno da u Bibliji na 3 mjesta se zapisuje. Prorok Joel, Otkrivenje i Isus u Matej 24. I tačno, i gdje se to desilo? Da se to desilo u Južnoj Africi ili u Indoneziji. Da su pale zvezde i da su samo ovi u Kini i Indoneziji vidjeli. Šta bi oni rekli? Joj, nešto gadno, šta ja znam? Ne, desilo se tačno u severnoj hemisferi, koja je crkva Filadelfija, iznad njih, ljudi koji su zmogli da kada vide zvezde, mjesec, potres, oni su znali Bibliju. Desilo se na onim mjestima u zemlji gdje su ljudi razumeli da je to ispunjenje proročanstva. Moglo je slobodno da se desi negdje drugdje, da ljudi to ne bi mogli da vide i ne bi mogli da vide da je to biblijski kraj vremena. Znači, tačno se desilo iznad delove zemaljske kugle gdje su ljudi proučavali Bibliju i znali da prepoznaju znakove vremena da bi onda proizveli protestantsko buđenje i adventni pokret da bi crkva ostatka se podigla pred kraj vremena. I baš je William Miller proučavao to do 1832. I onda kad su počele padati zvezde, onda je on počeo to da propoveda po celom svetu. Amen. I to je bio veliki znak. I zatim, ali, kaže nakon toga Biblija, šta će da se desi nakon toga? Nakon toga,
I zvezde, kaže, nebo to ispod paga pozemljata. Kao što pagac smokvi pod dejstvo na silan vetar. I onda 14. stih. Nakon toga treba sad da se desi i ovo. Kaže, nebo to se svitka kao hartija i iščezna, a site planini i ostrovi se izmestija. Razmestili se. A kad će to da se, to se desi kad Isus dođe. Znači to će biti kad Isus dolazak, onda se planine i sve se miče i to se rastura. I sve se krši. I onda 15. stih kaže i na zemljata site carevi velikani i oni plaču i kaže urnete se brzo nas i zatrupajte ne, skrijte ne od liceto na onoj što sedi na prestolot i liti od gnev na jagneto. Zašto dojde strašniot den na nivniot gnev i koji može da go izdrži? Ko može da izdrži veliki? Dolazi Isus. Znači Isus sad uskoro dolazi. A sad pazite, kaže Otkrivenje 7. poglavlje, 7. glava. Otkrivenje 7. glava kaže ovako. Ko može to da izdrži taj dan Gospodnji? Ko može da bude živ kad dođe Isus? Ko može da bude živ kad Bog dođe i ne treba da posredništvo? Ko može da tad bude živ bez posrednika? Ko to može? I onda 7. poglavlje objašnjava to pitanje. I kaže, potova vidov 4 angeli koji stoje na 4 te strani na zemljata i tijegi zadruživa vetrovite od 4 te strani na zemljata da ne duvat ni na zemljata ni na moreto niti pak na drvjata. Znači kaže stop. Nemoj da padaš na planine, nemoj da padaš na drvo, nemoj da kvariš more. Ne, stop. Ok, zvezde, mesec, sunce, zemlja, ok, ali nemoj da uništavaš zemlju još stop. Pauza. Pause button. Dok šta? Dok nemoj da padaš potova zabeležav jedan drugi anđel kad dolazi istoka, to ga nosiše pečat od živoga Boga, so mnogi silen glas to im se obrati na 4 te angeli na koji Bog im beše dan vlast da gi pustošat zemljata i morijata. Ne pustošete ni po zemljata ni po morijata niti pak po drvjata dodeka ne bi obeležam so pečat v čelo Božite slugi. Amen. Znači, Isus je rekao ovdje u Otkrivenju da bit će znakovi na nebu, zvezde, ali zvezde nisu udarile u zemlju. Zvezde i mesec i sunce i zemljotres će da skrati progonstvo. To će da se desi. Ali onda Isus dolaza kaže, pa stop. Pre nego što Isus sam, to su znaci i onda Isus dolazi. A pre nego što Isus, znači ovo će znaci da se ispune. I onda kad dođe, da Isus dođe, kaže stop. Ne. Ne kvarite zemlju, ne kvarite more, ni drveta, ništa. Ne, šta moram prvo da radim? Da šta? Zapečatim Božji narod. Da se zapečati. Pa što nije već zapečačen Božji narod? Ne. Božji narod Laodikeja. Nije se posvetio, nije se zapečatio, nije spreman da bude živ. Kad Isus dođe živ, a kaže Isus, a ja imam greh, ovako greh na meni, greh. A Isus dolazi da uništava šta? Greh. I onda mora da se makne greh, i kaže zapečati da više ne uđe greh. Kad zapečatiš, onda moraš da slomiš pečat da uđe greh, je tako? Kaže zapečati da kad Isus dođe, Isus dolazi i Isus više ne radi posredničku službu u svetinji. Isus dolazi i ovi su zapečaćeni i on može da ih uzme i mogu da budu živi kad Isus dođe. Oni koji imaju možda još nesvesne grehe, možda nesvesno greše, Bog će da ih stavi u grob, nesvesno kao Mojsija da stavi u grob, koji još nemaju savršen karakter, ali oni koji će da čekaju Isusa živi, oni više, Isus ne posreduje za njih više. Jer nema posrednička služba. Vidite šta kaže duh proroštva Ellen White? Šta će da se desi za zapečaćenje? Kaže, kaže velika borba, strana 464, kaže pre
konačnog, zadnjeg izlevanja Božjih sudova na zemlju, doći će među narodom Gospodnjim takvo probuđenje primitivne pobožnosti kakvo nije viđeno od apostolskih vremena. Biće šta? Probuđenje. Da li vi želite da bude probuđenje u crkvi? Probuđenje, duhovno probuđenje, da volimo Boga i crkvu više nego volimo svet. Laodikeja spava. Spava Laodikeja. A bit će probuđenje. Kaže, probuđenje je najveća i najhitnija od svih naših potreba. Naš nebeski Otac je voljniji dati svog Svetog Duha onima koji ga mole, nego zemaljski roditelji da daju dobre darove svojoj deci. Ali naš je posao. Šta je naš posao? Ispovedanjem greha, poniznošću, pokajanjem i usrdnom molitvom ispuniti uvjete pod kojima nam je Bog obećao dati svoj veliki blagoslov. Probuđenje se može očekivati samo kao odgovor na molitvu. Ja znam, crkve u Hrvatskoj, u Srbiji, u Americi ima 100 ljudi crkva, a u sredu na molitvenom 3 babe i 2 žabe. Sramota. Gde su mladi? Kaže, znate šta je rekao John Wesley, veliki reformator? Ja ne gledam crkvu koliko je puna u nedjelju ili u subotu, on je išao u nedjelju. Ja gledam koliko ima ljudi na molitvenom bogoslužju. U sredu, kad se ljudi mole jedni za druge i za probuđenje, tu ja vidim da li crkva jaka ili nije jaka. U nedjelju dođu svi jer mora. Kultura. A u sredu je Champions League. I tu je idol. Da vidim koliko će ga dođu. A kad je svjetsko prvenstvo? Pa da. Mi moramo da se pokajemo za idole. Što imamo idol u životu. Kaže Ellen White, adventistički pregled 1900. godine, kaže, moramo da razumijemo da nam je po veri u njega, drugi citat ću da vam pročitam prvo. Zapečeće, kaže, šta je to? Kaže, biće, kaže, drži 4 vetra, nemoj da dođe Isusov dolazak da uništi zemlju dok ne zapečatim sluge Boga našega na čelima njega. Šta to znači pečat? Vidite šta znači pečat? Kaže, nitko od nas nikada neće primiti Božji pečat dok naši karakteri imaju šta? Jednu mrlju ili nečistoću. Jednu. Ostaje nam da uz Kristovu milost ispravimo nedostatke u našem karakteru. Da očistimo hram duše od koliko? Kako je na bugarski? Svačije. Svečkove. Sveke ljage, prljavštine. Braćo i sestre, tada će kasna kiša ili dažd, kako kaže kiša? Dežd, kasni dežd, pasti na nas, kao što je rani dežd palo na učenike, na apostole na dan Pedesetnice. Tada će da padne kasni dežd. Kaže Božji pečat. Kaže prorok Malahija, velika borba, strana 625, Božji prorok, kaže prorok Malahija, tko će stajati u njegov dan? Ko će moći da ga gleda u njegov dan da stoji? Svi će biti pokošeni, ko kukuruz. A ovi će da stoje, jer su zapečaćeni. Kaže, tko će stajati u njegov dan? Oni koji budu živjeli na zemlji, kada Kristova posrednička služba prestane u nebeskom svetištu, trebaju stajati pred svetim Bogom bez posrednika. Kako se kaže posrednik na bugarski? Bez posrednika. A zašto ti treba posrednik? Zašto nama treba posrednik? Kaže, dečice, ovo vam kažem da ne grešite, ali ako i pogrešite imate zastupnika ili posrednika Isusa Krista. Znači, zašto nam treba? Zato što sagrešimo. Ali on kaže, ta zadnja generacija će biti bez greha. Mora da bude pobedi greh. Da bi mogla da živi bezposredno. Zašto Isusu to treba?
Zato što Isus u nebeskom svetištu, on posreduje za naše grehe. Kad mi pogrešimo, imamo svesne grehe, imamo nesvesne grehe. Za svesne grehe, kad pogrešimo, padamo u greh, mi ako se ne pokajemo, mi smo izgubljeni. Svesni greh. Mi moramo da se pokajemo. Vidite šta kaže Hebrejima 10.26. Kaže, greh jednostavno ne može Isus da dođe ako vi niste pobedili do kraja. Vidite šta kaže Hebrejima 10.26. Hebrejima 10.26. Da pročitamo. Hebrejima 10.26. Kaže, jer kad mi grešimo dragovoljno, svesno, pošto smo primili poznanje istine, nema više žrtve za greh. Kako kaže na bugarskom? Kad grešimo dragovoljno. Šta je dragovoljno? Sa znanjem. Svesno. Znaš, a grešiš. Nema žrtve za greh. A ko to radi nama žrtvu za greh? Ko nam je dao žrtvu za greh? Ko je umro za greh naš? Isus. A šta ova reč piše? Nema. Šta znači nema? Jer na bugarskom se kaže nema. Nema. Da li se Isusova žrtva za tebi daje, za tebe? Da li Isus pokriva tvoju žrtvu dok imaš svestan greh? Dragovoljni greh. Da ili ne? Ne. Ne. A to mnogi adventisti ne znaju. Oni misle, pa dobro, ja kaže, amazing grace, how sweet the sound. Kaže, kako lepa milost. Prije kad sam bio ateista, grešim, idem u pakao. A sad sam stavio majicu adventista i sad isto grešim, a sad idem na nebo. I u biti Isusova milost je meni, kaže, automobilska dozvola za greh. Dozvola za greh. Isus postaje dozvola za greh. Strašno. I to nema tako, nego kada pogrešimo, kaže, dečice, 1. Jovanova 1, drugo pogled, dečice, ja vam pišem ovo da ne grešite. Je li onda moguće? Kaže, dečice, pišem vam da ne grešite. Ako neko pogreši, nema veze, ako neko pogreši, dobro je. Ne, imamo zastupnika, moraš da se kaješ. Moraš da kažeš, zastupaj me. Posreduje, ne možeš da Bogu priđeš. Zastupnik Isus, milost i dalje traje. Mi moramo da se pokajemo za svaki znani greh. Pokajemo i odbacimo. Svaki znani greh. A nesvesni greh Isus pokriva. Jer ti ne znaš, neznani greh Isus pokriva. Kaže, kako se zoveš, brate? Živko. Živko ne zna. On je malo sebičan. Živko greši tu i tu, gleda futbal Champions League, dobro, ali Živko ne zna. Ne gleda futbal, dobro. Gleda nešto drugo. Ali on misli, pa nema, pa što, pa to je, svi to rade, to je lepo, to je dobro, znaš. Ne zna. Da, hvala Bogu. Martin Luther, znate ko je bio Martin Luther? Veliki reformator. Jer će biti Martin Luther na nebo? Će biti Martin Luther na nebu? Da. Martin Luther je pio alkohol svaki dan. Jeo svinjetinu svaki dan. Kršio subotu, svake subote išao u nedjelju u crkvu. Kaže, on je prokunuo Židove. Židove Jevreje. Rekao, treba da se sve poubijaju Jevreji. Nisu dobri Jevreji, treba sve da se... To je, Martin Luther to pisao. Kaže, sve da poubijaš Jevreje. Ali da li će Martin Luther ići na nebo? Ne znam. Ići će zato što je u neznanju. Nije znao. Bio je u neznanju. Kaže Biblija, kaže, greh kad nema zakona, greh nije primenjen. Greh se ne uračunava kada ne znaš. Dela apostolska 17. poglavlje 30. stih, Bog zažmirio u vreme neznanja. U vreme neznanja. Da, kada nije znao, oni misle, to tako treba. Treba da budem grub, kao pravi grub, kao Švabo, Nemac. Nemac sam grub. Sve Židove treba da ih uništi njihova sela, sve.
A da Borče dođe tu da sedne ovako tu da kaže dođi Borče, da dođe Borče pastor i kaže subotu ne treba da štujemo, jedemo svinjetinu, pijemo alkohol, mrzimo Židove, šta bi rekli za Borčeta? Ide na nebo. Jer Borče ide na nebo tako? Ne ide. A zašto Luter mogao da ide? Jer je Borče dobio veću svetlost. Amen. Znači u neznanju Isus, ali Isus ne može da dođe dok Luter greši. On njega zastupa na nebu svaki put kad Luter sagreši nesvesno. Onda na nebu Sotona ga optužuje. Sotona šalje optužbu. Luter je sagrešio. I onda dolazi optužba na nebo. Dolazi ovako strela na nebo. I kaže ubi ga, optuži, ubi Mojsija. Tako je Sotona na Mojsija govorio. Nemoj da ga uskrsneš, šta ga uskrsavaš? On se bori, Sotona se bori za svaku dušu da umre. I on ti optužuje nas. On je kaže optuživač braće naše. Zato je i sud, jer je optužen. I Bog je optužen, i Isus je optužen, i mi smo optuženi svi. Sotona šalje i kaže nepravedno. A onda Isus ovako na nebu prima optužbe. I prima optužbe i onda pred svim anđelima, svi anđeli otvara knjigu i pokazuje da je Luteru to još nije svetlost dana. Nije mu još dana ta svetlost, nije još dobro razumio, kaže apostolima, Isus je rekao, ima mnogo toga što hoću da vam dam apostolima, ali niste spremni da razumete. A zdravstvenu reformu apostoli nisu mogli da razumete. Koja je zdravstvena reforma? Daj Bože, idem da propovedam, to još nije, to će bude kasnije. Ali sad, znaš, i sad mnogo toga nisu oni znali. Ali na nebu sve to mora legalno da se zabeleži. I u knjigama sve legalno piše. Za svaki nesvesan greh. Pa vi znate koji je bio najveći greh na svetu ikad počinjen? Najveći greh ikad počinjen u historiji univerzuma je bio nesvestan greh. Ne može Isus da dođe da uzme, on mora da te brani na nebu. Da za tebe kaže, on ne zna, on te brani. Isus je na sudu, on je busy, on te brani. Znate koji je najveći greh ikad počinjen? Isus na križu, ubijen, Bog je ubijen na križu, na krstu. On je rekao na krstu, šta je Isus rekao na krstu? Oprostim Gospode, jer šta? Ne znaju. I šta je rekao? Oprostim. I onda kad dođe na nebo, onda on pokaže knjigu. Gle, on ne zna, on isto ne zna. Hiljade, milijoni ljudi ne zna. Isus brani, on te brani. I on je zauzet sa obranom. Ali Isus će, kaže, biti jedno vreme, doći će vreme kada Isus mora da izađe iz svetinje. Doći će vreme kad Isus će da kaže, ok, su zapečačeni. Jel su zapečačeni? Evo, da li ide još optužba? Nema više optužbi. Isus izlazi iz svetinje. I kaže, oni koji budu živjeli na zemlji, kada Kristova posljednička služba prestane. U nebeskom svetištu oni trebaju stajati pred svetim Bogom bez posrednika. Njihove haljine moraju tada biti besprekorne. Njihovi karakteri moraju biti očišćeni od greha krvlju Janetovom. Božjom milošću moraju biti pobednici u borbi sa zlom. Dok istražni sud napreduje na nebu, dok se gresi vernika uklanjaju, čisti se svetište, čišćenje svetišta, uklanjaju iz svetišta na nebu, treba doći do posebnog, specijalnog čišćenja i uklanjanja grijeha među Božjim narodom na zemlji. Ovo djelo je jasno predstavljeno u poruci otkrivenja 14. glave, 144.000. Kaže, Ellen White kaže čežnja vjekova. Kako se kaže čežnja vjekova na bugarski? Kako? Željata na vekovete. Ok, želja vekova. Ok, kroz duha svetog vernik postaje
dionik božanske naravi. Krist je dao svog duha kao božansku moć da čovjek može da nadvlada koliko? Svačije? Sveki nasljedni i kultivirane sklonosti ka zlo. Naklonost. Kako kaže naklonost? Naklonost. Kaže, možemo da pobedimo greh? Ma da, ne možemo da pobedimo. Ne možemo, ne. To Sotona govori. Ne možemo da pobedimo greh. Ja imam nasledne sklonosti. Naklonosti. Kaže, Krist je dao svog duha kao božansku moć da čovjek može da nadvlada sve nasljedne i kultivirane, stečene sklonosti ka zlu i da napokon utisne svoj karakter u svoju crkvu. Amen. Znači, mi kao Božji narod, mi smo vidjeli znake vremena. Mi smo vidjeli da sunce je zamrčalo. Mi smo vidjeli da zvezde su pale s neba da te probude. Sve je Bog napravio, sva proročanstva su se ispunila, papstvo je palo, Turska je pala, adventni pokret je došao i sad Bog nam kaže, moram da te zapečatim, da budeš, moram da zapečatim Božji narod da pobede do kraja, da može, ne može Isus da izađe, Isus u svetinji te zastupa. I on čisti narod i čisti i kad više onda može da izađe, da dođe drugi Hristov dolazak. Onda kad Isus izađe, nema više posredničke službe. Gledajte 15. poglavlje Otkrivenje. Otkrivenje 15. poglavlje kaže ovako. Da čitamo Otkrivenje. Otkrovenje 15. poglavlje, kraj posredničke službe. Vidite, Otkrivenje 15. poglavlje. A ne. Ok, idem ja tu. Tu će lakše. Otkrivenje 15. Kraj posredničke službe. Nema interneta. Đavo. Čekaj, sad će da dođe. Evo ga. Otkrivenje 15. To je kraj vremena. 7 zala Bog šalje na svet. Kaže, nemojte drži 4 anđela drže da ne udaraju na zemlju, na drvo, na more, na planine, a kaže sad gotovo. Potom na nebo to vidov ušte, jedna čudesna i veličanstvena gletka. 7 angeli ginosea posljednite 7 stravotni nevoli. To su 7 zala. Bog uništava zemlju. Tam, 7 zala. So kojike se dovrši Božijoto gnjev. Potova vidov neko luge i tako dalje i kaže ovako, tija, peja, pesnata. I kaže ovako, kaže samo ti se, po ova zabeležav deka širim se otvori hramot na nebo. Vidi, kaže zabeležav deka širum se otvori hramot na nebo to je svetinja. Svetinja na nebu se otvara. Odnosno šatorot na Božjo to prisustvo. Šator na nebu. Od hramot svetinje izlegoa 7 te angeli što gi nose 7 te stravotni nevoli. To je uništenje sveta. I ti je bea oblečeni po čisti beli obleki od leneno platno, a preki gradite bea prepašani zo zlatni pojasi. I 4 živi suštevstva mi dade na sekoj angel po 1 zlatna čaša, vkupno 7 čaši polni so Božji gnev od onoj što žive po večni vekovi. I sada 8. stih. Hramot brgu se napolnil so dim od bolskotot i silata Božja i nikoj ne može da vuleze vo hramot se dodeka 7 te angeli ne isturija 7 te čaši na posljedite stravotni nevoli. Se hramot vrgu, šta će to vrgu? Brzo, hramot se napolni so dim od bolskotot i silata Božja i niko ne može da uleze u hramot. Šta to znači niko ne može da uđe u hram? I napunio se dim
i hram je pun dima. Gde se to desilo u Starom Zavetu? Solomonov hram. Za početak Božje službe došla je slava Božja. I oni su izašli. Wow. Za početak i ovdje je za konec. A gdje još? Jer ovdje su 7 zala. A gdje se još to još jedno mjesto? Mojsije, Kora, Datan i Abiram. Kad su oni toliko grešili i nisu se kajali, silazi Božji dim. I sveštenici beže iz hrama. Ne mogu da kade. Nema više molitva da uđe u kadionik, da se poškropi sa krvlju Isusovom i da se miris ide pred Boga, da posreduje. Nema posredničke službe. Dim silazi, svi beže vani i Bog kaže maknite se, uništavam, Kora, Datan i Abiram, uništenje. Kraj posredovanja Božjeg. Kada Bog dođe dim, ili početak službe ili kraj. Ovo je bio kraj. Kraj službe. Nema više posredovanja. I kaže niko ne može da uđe da uleze po hramu. Zašto? Zato što anđeli nose molitvu. Da Isus posreduje. Ne može više niko da uđe. Gotovo, kraj. Kraj posredničke službe. I šta će da bude sa tobom? I zato otkrivenje piše. Dolazi dan Gospodnji. I ko može da stoji u dan Gospodnji? Kome su čista srca i ruke čiste. A kakvi će to da budu 144.000? Kakvi to ljudi moraju da budu? Hoćete da pogledamo kakav je njihov karakter? To mi moramo takav karakter da postignemo, da bi bili živi u zadnji dan. Vidite šta kaže Otkrivenje 14. poglavlje. Kaže i videh, po moje to videše go vidov jagneto kako stoji na gorata Sion, so nego stoji 144.000 koji na svojita čela go nose napisano njegovo ime i ime to na njegovo nebeski tatko. Ime, šta znači ime? Božji karakter, Božji narav, Božje ime zapečačeno. Oni su kao, znači, ti si brat Borče. Tvoj sin ima tvoje ime. Jel tako? Tvoje prezime. Zato što je tvoj sin. Znači, on je kao ti. Trebao bi da bude. Kaže, mi smo kao sad Božji sinovi. Kao otac smo postali. I kaže tamo, kaže, pred predstavlje i kaže ovako, i ovje luge se duhovno ne opoganeti čisti kao devstvenici i go pridružavat jagneto sekade kade što odi. Oni prate janje kud god janje ide. I zašto, kaže, oni nisu se duhovno ne poganeti, čisti kao devstvenici, ti se otkupili mero lugeto i prvi ke bidat predstavni pred Boga i pred jagnet. Oni su prvenci. Prvenci. Što znači prvenci? Prvenci je u ono vreme kad bi prvenac bio, kad je bio prvenac za drvo, jabuke, kruške, šljive, ti uzmeš i kažeš najbolje, prvenac, kategorija prvenac. Ne prvo hronologija prvo, nego kategorija prvenac. Najbolja kategorija. Prvenac je bio najbolji. Ruben je izgubio prvenaštvo. Ezav je izgubio. Ezav je bio hronologija prvi. Ali ne gleda se hronologija, gleda se kvaliteta. Koji su najkvalitetniji? Kaže, i oni, kaže, nivnite usti nikogaš ne izgovorile laga. Tije se luge bez poroci. Šta su bez poroci? I usta ne izgovoriše laži, mi kažemo. Pa oni su bolji nego Abraham. Da li je Abraham izgovorio laži? Lago. A Jakov?
Ali ovaj Izrael, 144.000, bolji nego Izrael Jakov. Bolji nego i otac vere Abraham. Oni prate janje kud god ide. I oni su bez poroci. Pa kako je to moguće? Pa mora tako da bude. Bog nam daje svetlo. Martin Luther nije mogao tako. Martin Luther nije još znao. Ali Bog nama daje sve veće i veće svetlo da mi uspemo da pobedimo i da kad Isus dođe više nema posredničke službe. Isus usavršava svoju crkvu. 144.000. A vidite šta kaže prva Solunjanima 5.23. Prva Solunjanima 5.23. Šta kaže? Kaže, a sam Bog mira neka vas posveti u punoj mjeri i neka se vaš duh, vaša duša i vaše telo posve bez prekora sačuva za šta? Za dolazak Gospodina našeg Isusa Krista. Znači, kad bude dolazak Gospodina našeg Isusa Krista, duh, duša, telo, bez prekora. Jer Isus nema više da posreduje za naše grehe. Završio je službu i on hoće on ne može Isus ima službu na nebu. I on ne može da bude drugi Kristov dolazak, ne može da dođe dok on vrši za tebe zastupništvo. Ne za tebe, nego za milijarde ljudi. Isus vrši zastupništvu službu. Vidite šta kaže 2. Korinčanima. 2. Korinčanima 7.1. 2. Korinčanima 7.1. Šta kaže? Druga Korinčanima 7.1 kaže, dakle, budući da imamo ta obećanja, očistimo se ljubljeni od koliko? Svake ljage. Ljage, kako kaže ljage na bugarskom? Da, mrlje. Svake nečistoće. Od koliko? Od svake? Pa da, od svake nečistoće. Kaže, svake nečistoće. Koga? Tela i duha. Te dovršimo posvećenje u strahu Božjem. Mi kad smo došli u crkvu, mi smo počelo posvećenje. A on kaže, odmaknite se od svake ljage, svake, i da dovršite posvećenje. Dovršite posvećenje. A gledajte šta kaže Petar, 2. Petrova, 3. poglavlje. Kakav mi narod mora da budemo spremni za Hristov dolazak. To su zaboravili da propovedaju u crkvi. Prije su govorili, mora da se spremimo, za šta da se spremimo? Uvijek su mi govorili kao mali, mora da se spremimo za drugi Hristov. Pa ja sam spreman, Isus dođe. Nisi spreman. Ja sam mislio da sam spreman. Kaže ovako, a sadašnja nebesa i zemlja istom riječju Božjom su pohranjena za oganj i čuvaju se za dan suda i propast bezbožnih ljudi. Ljubljeni, ne smetnite s uma. Kaže, ne kasni Gospod, kako neki spori smatraju, nego je strpljiv prema vama, jer neće da tko propadne, nego hoće da svi, neće da se tko izgubi, nego svi da se pokaju. Ali će doći dan Gospodnji. Pazite šta kaže. Doći će dan Gospodnji kao lopov, kao tat, u kojoj će nebesa sa velikom bukom proći, a počela će se od ognja rastopiti i zemlja i djela što su na njoj izgorjeće. I ovo će se sve jedanput raspasti. I kaže, i kad se sve tako ima raspasti, kako li treba da se svi vi ističete u svetom življenju i pobožnosti? Zašto? Pa ja kakav god da jesam, Isus će doći, ja pun greha, Isus će doći. Ma gdje to piše u Bibliji? Kaže, očistite se od svake ljade za dolazak Gospodina Isusa Krista. Kaže, kako li treba da se svi vi ističete u svetom življenju i pobožnosti, iščekujući i pospješujući ili ubrzavajući, kaže, počela raspasti.
Kaže, budući da se sve to treba tako raspasti, koji ljudi vi trebate biti? Koja svetost života, koje štovanje Boga? Kaže, vi koji čekate i hitite dolasku, ne, krivi prevod. Vi koji ubrzavate, kaže na grčkom, čekajući, kaže želeći da bude skorije, čekajući i ubrzavajući dolazak Božjeg dana kojeg će se radi nebesa spaliti i raskopati i stihije od vatre rastopiti. Kaže, kakvi ljudi vi morate da budete da u tom trenutku, kad Isus dolazi na nebo, Isus dolazi na zemlju, on više ne posreduje za tvoje grehe, niti svesne, niti nesvesne. Kaže, kakvi vi to ljudi morate da budete? Jer vi razumete šta mora Isus da napravi u nama? Ali ne mogu ja sam. Kaže, onaj koji je započeo dobro delo u tebi, on će ga i završiti do dana Isusa Krista. Amen. Znači, moramo samo da mu se predamo. Kaže, Gospode, ne mogu ja volim ovaj greh. Ne mogu ja volim ovaj frižider. Gospode, ja volim ovaj... Ja volim, imam greh, tu mi se usadio greh. Ali ja kažem, Gospode, ja ne mogu, ti mi uzmi. Ti mi uzmi i priznaj svaki greh i pokaj se svaki greh. Pazite što kaže Biblija, daće nam Bog Svetog Duha, kaže ovako, Izreke 28.13. Mudre Izreke 28.13. Šta kaže? Kad će nam Bog dati Svetog Duha? Kaže, tko skriva svoje grehe, nema sreće. A tko ih ispoveda i ostavlja ih, milost nalazi. Znači, ispovedaj greh i ostavi. Kaže, Gospodи, ja ne mogu da ga ostavim, ti mi uzmi, ali ja ga u srcu ostavljam. I Isus će ti dati ovako, Sveti Duh će da siđe, da plačeš i da će ti žao što si ga sagrešio. I svaki greh koji znaš, priznaš i odbaciš u molitvi. I kaže, više nikad, Gospode. I Bog ti daje silu i onda ćeš da ideš napred i da idemo da pobedimo, da Isus dođe. Kako je to napravio Enoh? Kaže, pa niko nikad nije dosegao savršenstvo. Ko to kaže? Evo ga Enoh. Enoh je živio životom tako bliskog zajedništva s Bogom da mu nije bilo dopušteno da padne pod moć smrti. A znate što kaže Biblija? Plata za greh je... A zašto Enoh nije umro onda? Plata za greh je... A Enoh nije bilo više ni svesni ni nesvesni greh. Bog počistio i on je bio zapečačen. I nema više plata za greh. On je prešao u život. I to Isus rekao Samarijanki, onaj koji pije od mog izvora ne mora nikada umreti. Bog je rekao, ne mora nikada umreš. Onaj koji prelazi kod meni prelazi u život. To što ti umreš, to je zato što si imao nesvesni greh, pa te Isus kao Mojsija stavio da... Jer je morao da posreduje još za taj greh. Ali, kaže, pobožni karakter ovog proroka predstavlja stanje svetosti koje moraju postići oni koji će biti otkupljeni sa zemlje. Otkrivenje 14. To je 144.000. U vreme Kristovog drugog dolaska. Enoh je hodao sa Bogom 300 godina prije njegovog uzačašća, a stanje sveta tada nije bilo povoljnije za savršenstvo kršćanskog karaktera nego što je to danas. Nije Enohu bilo lakše. Kako je Enoh hodao sa Bogom? Kako? Školovao je svoj i srce da uvek osjeti Božju prisutnost. On je hodao ovako kroz grad i on je konstantno pričao sa Isusom. A kad bi bio u nedoumici, njegove bi se molitve uzdizale Bogu da ga čuva, da ga pouči svoje volje i kaže, što da učinim da te proslavim, Bože moj, bila je njegova molitva. Njegova je volja bila stopljena sa voljom Božjom, a noge su bile stalno usmjerene na stazu Božjih zapovesti. Enok je predstavnik onih koji će biti na zemlji kada Krist dođe, koji će biti preneseni na nebo i nikada neće ukusiti smrt. Isus ima posebnu zadaću
za posljednju generaciju. Da ga proslavimo Isusa kao ni jedna generacija do sada. Isus ima želju da u naše srce stavi toliko ljubavi za njega kao nikada prije, jer mi smo najslabija generacija. I u najslabijoj generaciji Bog hoće da se najviše proslavi pred univerzumom. I Sotona da vidi, da Sotona bude poražen. Jer kaže, šta kaže Rimljanima? Rimljanima 16:20. Kaže Rimljanima 16:20. Šta kaže? A Bog mira zgazit će ubrzo Sotonu gde? Šta piše ovdje? Pod vašim nogama. Milost Gospodina Isusa s vama. Bog mira, braćo i sestre, ko je prvi put zgazio Sotonu? Ko je zgazio Sotonu pod njegovim nogama? Isus. A da li ga je zmija ugrizla? Jer Isus umro. On je i umro, grizla ga je zmija, on je umro, ali u svojom smrću ga je zgazio. Jer je bio bez greha. A mi neće nas da ugrize. Nećemo doživjeti smrt. Zadnja generacija neće nas da ugrize. Ali Bog mira će satrti ubrzo Sotonu gde? Pod vašim nogama. Ne pod Isusovim nogama samo, nego i pod čijim još? Pod tvojim. Da li gaziš zmiju danas? Ili puštaš da te zmija jede? Ali Bog će uskoro. Da li ćemo mi to sami da pobedimo Sotonu bez Božje pomoći? Ne. Kaže, Bog će ubrzo Sotonu pod vašim nogama da satre. Da bude kraj. Amen? I kaže, tada ćemo primiti kasnu kišu. Pozni dažd. I bit će, kaže Ellen White, pozni dažd 10 puta jači nego rani dažd apostolski. Jer će Božji narod biti toliko čist da će moći da primi Sveti Duh. Znate zašto Bog ne daje proročki duh sad nama? Znate zašto Bog ne da proročki duh? Jer kad bi dao meni duh proroštva, ljudi bi mogli da kažu, pa šta Dojčin? Pa Dojčin greši, ja znam šta on radi. Mislim, nije on tako loš, ali gle, ima ovo, pa on ima neke, to nije baš. I onda bi ja sramotio Boga. I onda bi drugi ljudi mogli reći, pa ja mogu da budem prorok i da imam. A kaže, a prorok, ako hoćeš da budeš prorok, to mora tako bliska Bogu da možda su gresi ono što ljudi misle da nisu gresi. Proroci imaju veći nivo posvećenja nego običan narod. I kad ćemo primiti pečat Božji kasnu kišu? Kaže, vidjela sam da mnogi ne razumeju što moraju da budu da bi mogli da žive pred Gospodom bez velikog svećenika u svetištu kroz vreme nevolje. Kaže, vidjela sam, mnogi ne razumeju. Mnogi u adventističkoj crkvi ne spremaju se. Propovedaju lažnu nauku. Greh. A posvećenje, boje se posvećenja. Kažeš, pa treba da budemo savršenog karaktera. Ti si legalista. Ti si konzervativni, konzerva legalista. Pa oni više vole greh nego savršeno. A kad kupe novi auto, nemački auto, Mercedes, mora da bude savršeno, da bude savršeni motor. A tu može savršeno. Kada voze avion, daj Bože da bude savršeno sve spojeni avion. Ali moj hrišćanski život, nek bude greh. To može da bude greh. Za Boga nema. Za mene, hoću savršeno hotel s 5 zvezdica. Volimo savršenstvo. U fudbalu, kako oni vežbaju fudbal, da savršeno, ovako vežbaju, da savršeno, da bude što bolji. Da telo, Cristiano Ronaldo, kockice. Kako vežbaju, da bude savršeno. Tu može savršeno, a za Boga, ne, Bog nije vredan. Savršenstvo. U svakoj drugoj fazi života što savršenije, to bolje. A kad dođe hrišćanski život i karakter posvećenje,
Što manje, to bolje. Tako propovedaju. To zmija propovede. To Sotona hoće. Kaže, vidjela sam da mnogi ne razumeju što moraju da budu da bi mogli da žive pred Gospodom bez velikog sveštenika u svetištu kroz vrijeme nevolje. Kad nema više poslije ništa. Oni očišćeni. Oni koji primaju pečat živoga Boga i zaštićeni su u vrijeme nevolje, oni moraju u potpunosti odražavati Isusov lik. U potpunosti se zaljubimo Isusa. Vidjela sam da nitko neće primiti kasni dažd, osim ako ne stekne pobjedu nad svakom kušnjom, nad ponos, na sebičnost, ljubav prema svetu i nad svakom pogrešnom reči i djelom. Amen. Zašto Isus još nije došao? Zašto Isus još nije došao? Krist nas čeka sa velikom čežnjom da se očituje u svojoj crkvi, da se vidi. Kada Kristov karakter bude kako? Savršeno preslikan u njegovom narodu, tada će on doći da ih uzme kao svoje. Tada, neće prije. Ne može. On je zauzet u svetinji za tebe jer stalno grešiš. Privilegija je svakog hrišćanina ne samo da očekuje, nego da ubrza dolazak našeg Gospoda Isusa Krista. Što se mi prije kao crkva spremimo, to brije doći će dolazak. I tolika patnja u svetu. Kaže, on je joj jadni Afrikanac, umro od gladi. Joj vidi u Gazi, oni sve kolju. Znaš ko je kriv? Ti. Ja. Ja sam kriv. Nije trebalo da bude ni prvi ni drugi svjetski rat. Ellen White je rekla 1888. već da je Isus mogao 20 godina već prije da dođe. Ali mi u crkvi ponos, razdor u crkvi, svađa u crkvi, neposvećenje, neverstvo. I onda došli smo pred Kanan i šta? Došli smo pred Kanan i šta? Vrati se nazad u pustinju. I sada ovako kružimo u pustinju. Kružimo u pustinju. I zmije jedu po pustinju. Pa je li dosta bilo? Je li bilo dosta pustinje, braće i sestre? I Ellen White umrla prije 100 godina. Kaže, privilegija je svakog hrišćana ne samo da očekuje, nego da ubrza dolazak našeg Gospoda Isusa Krista. Kad bi svi koji ispovedaju njegovo ime donosili plod karaktera ljubavi na njegovu slavu, kako bi brzo cijeli svet bio zasejan semenom evanđelja, brzo bi posljednja velika žetva sazrela i Krist bi došao sakupiti dragocjeno zrno. Amen. Brzo! Može da se desi. I ovaj zadnji citat. Da li zaista tražimo njegovu puninu? Puninu, da budem pun, ispunjen Isusom. Uvijek težimo prema cilju koji je postavljen pred nama. Koji je cilj? Savršenstvo njegovog karaktera. Kada Božji narod dosegne šta? Ovaj nivo, savršenstvo Isusovog, da kad budu ko Isus, bit će zapečaćen na njihovim čelima. Potpuno ispunjeni Božjim duhom, bit će usavršeni u Kristu. A anđeo zapisničar će objaviti šta? Gotovo. Gotovo. Pečat, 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 pečat. Onaj koji je svet, neka i dalje bude svet. A onaj koji greši, i dalje neka greši. Da mu dam više vremena, i dalje će da greši. A onaj koji je svet, da mu dam više vremena, da bude kušnja, i dalje će da bude svet. I kaže anđeo, oni vide, sve anđeli, 4 velika bića očima, oni vide, Bog im je čak dao da vidu i budućnost i prošlost. I oni vide, svi vide. Neće da pogreše. Neće da padnu. Čak će da prođu kroz 7 zala i to će da dokaže. Proći će kroz 7 zala bez poslanika i neće da padnu u greh. I on će da kaže, evo, gotovo. Gotovo. Gotovo je. Ne moraš više, Isuse, da posreduješ. Više ne ulazi ništa kod njih. Zapečaćeni su. I onda Isus kaže, to je to. A je li ima možda još koji bezbožnik da možda da mu damo malo vremena da se pokaje? Knjige pokažu. Bog će da pokaže knjige budućnosti. Da im daš 1.000.000 godina, ne bi se.
Daj im 7 zala pa da vidimo da li će da se pokaju. Kaže, oni hulaše na Boga. I onda kad Isus vidi, da li ima još koji? Ili imaš koji? Da li još ima koji pravednik koji se kaje? Nema, svi su se odlučili i neće, gotovo. I onda Isus kaže, dobro, ja više ne trebam da tu budem. Ja napokon mogu da dođem da uzmem svoju nevestu, svoju ženu koja se spremila, okitila se, očistila se, bele haljine. I može da dođe da nas uzme. I kraj velike borbe. Amen. Kraj velike borbe. Da li vi želite da bude kraj? Želimo da bude kraj. Hajde da se pomolimo na kolenima pred Gospodom. Oče nebeski, evo stojimo, klećimo pred Tobom, Gospode. Priznajemo Te kao našeg Oca i Kralja i Sina Tvojega, Isusa Krista Spasitelja. Gospode, mi nismo dobri. Ja u sebi nemam ništa dobro. Ali sve mogu kroz Isusa Krista koji mi moć daje. Gospode, daj nam veru da verujemo, da se pokajemo, da odbacimo svaki znani greh i da priznamo i da kažemo odbacujem, Gospode, da primimo Duha Svetog i plodove Duha i da možemo da usavršimo korak po korak naš karakter. Molim Te da nikad ne kažemo da smo dosta dobri. Molim Te da nikad ne budemo zadovoljni da kažemo dosta sam dobar ili da nikad ne kažemo pa ne treba svaki greh da pobedim. Molim Te da nikad to ne kažemo, Gospode. To Sotona hoće. Sotona zna da je kraj blizu. Kad se Božji narod posveti, onda je kraj njegovog života. On se bori za svoj život. Opadač, braće naše, ko hoće da nas sve uništi. Ja Te molim, Gospode, da zgaziš zmiju pod našim nogama i da, Gospode, usavršiš i da Gospode, svoju slavu, da Ti budeš proslavljen kroz Tvoj narod. Mi ne možemo ništa da napravimo bez Tebe, Gospode. Ne može ni da se pokajem bez Tebe, Gospode. Pošalji svog duha na onemoćalu crkvu da se pokajemo, da budemo ozbiljni i da priznamo, odbacimo svaki greh. I da možemo da budemo ispunjeni Tvojim duhom. I da krenemo u pobjedu i da se kao Enoh držimo Tvoju ruku i idemo sada kući, da kad jedemo da se ne prejedamo. Da kad idemo u kuću da ne gledamo gluposti u subotu. Daj nam, Gospode, ako i želimo da gledamo gluposti, da kaže, Gospode, uzmi mi tu želju, daj mi da gledam duhovno, daj mi da čitam duhovno, da proučavam, da hrabrim druge, da budem misionar, da pobeđujem greh svaki dan. Daj nam, Gospode, da ne budemo Laodikeja više, nego nam daj da budemo zapečaćeni Tvoj narod, Isuse. Mi želimo, Gospode. Evo nas, tu smo, otvaramo ruke. Priznajemo grehe naše. Daj nam, Gospode, da se pokajemo i da braći i sestrama oprostimo njihove grehe, šta su nam napravili. Pa nije bitno, idemo na nebo uskoro, oprostite grehe jedan drugome. Molim Te, Gospode, da se obratimo, da pokajemo se za naše karakterne mane i sebičnost i strah, jer smo tako jadni. Ali Ti si rekao, gdje greh obiluje, milost još većma obiluje. Hvala Ti, Gospode, što nas voliš i što nas nisi još pustio i bacio i što nas ljubiš i što ćeš Ti završiti to delo u nama kroz Tvoju silu, a mi se otvaramo, Gospode, i prepuštamo. Nećemo više da se borimo protiv Tebe. Daj nam Svetog Duha, volimo Te, Isuse, budi s nama u Kristovo ime. Amin.